Таатта улууһугар аан бастакынан тэриллибит Баайаҕа балыыһата төрүттэммитэ 125 сылын бэлиэтиир. Дьокуускайдааҕы медицина колледжын устудьуона Кирилл Тимофеев төрөөбүт түөлбэтигэр эмтиир эйгэ историятын сырдатар быыстапка тэрийдэ. Ол туһунан билигин биһиги кэлэр материалтан билсэбит. Балыыһаҕа практикаланар дьон балыыһа историятын ааҕан баран бу кырдьыктыы баай дириҥ историялаах, туспа суоллаах-иистээх балыыһалаах эбиппит диэн санааммын, дьон интэриэһин тардаммын балыыһабыт 125 сааһын көрсө быыстапка тэрийдим. Бу балыыһаҕа 125 сыл устата араас омук эмчиттэрэ үлэлээн ааспыттар эбит. Эмтэрин бэйэлэрэ оҥороллор эбит, чүмэчи уотунан эпэрээссийэ оҥороллор эбит. Муну үрдээҕин диэн интэриэһиргээммин, патриот санаабын киллэрэммин быыстапка оҥордум. Экспонаттарбын балыыһа эргэ туттуллубат малларыттан биирдиилээн дьоннортон хомуйан оҥордум. Инникитин бу быыстапкабын суруллубут суоруллубат диэн этиинэн сиэттэрэммин дьон-сэргэ көрдүн диэммин туох музей оҥоруохпун баҕарабын.